Salibonani, ngiyabonga kakhulu ngokuthi liklikhe ku-video leyi. This is the Week of Entertainment lapho esilinika khona indaba ezimnandi ukuthi libe kwazi konke lokhu okwenzakalayo elizweni lethu. Endabeni kaKelly Khumalo lo Senzo Meyiwa, uKelly Khumalo uxhumane lamadoda amahlanu okucatshengelwa ukuthi yibo ababulalayo uSenzo Meyiwa. Amadoda lawa abotshwa kodwana amanye athi bona bathunywa nguKelly Khumalo. uKelly Khumalo uxhumane laba abafana ngendlela ezitshiyeneyo. Kulofiso okuhle Ntuli, uKelly Khumalo wafonelwa kabili ngenamba ezaziregistered ebizweni likaNtuli. Eyokuqala iphone call yayimhla ka-2 August 2014 yalasta 110 seconds. Eyesibili yayingo-5 October 2014 yalasta 98 seconds. Umthobisi Prince Mncube ule photo eyesikhwama esiyi-see-through esasile mali. Ifoto leli latholakala efonini kaMncube njalo lasefonini kaKhumalo. Umuzi kaUkhulelwa Sibiya watshela uBongani Gininda ukuthi wathunywa nguKelly Khumalo ukuthi abulale uSenzo Meyiwa. uBongani Sandiso Ntazi laye wathi wathunywa nguKelly Khumalo ukuthi abulale uSenzo Meyiwa. Kulama reasons amaningi ukuthi kungani uKelly Khumalo engakabotshwa. Eyokuqala ngeyokuthi akula bufakazi obubambekayo ngeke uKelly Khumalo abotshwe. Ireason yesibili ngeyokuthi istate sifuna ukuba shonga lokho okwenzakalayo lalokho abalakho. Bayesaba ke ukuthi bangambopha uKelly Khumalo abanye abantu abangavumbuluka ukuthi labo babulala uSenzo Meyiwa kungagcina kuphambanisa icase. Enye ireason ngeyokuthi kulabantu abamprotectayo uKelly Khumalo ukuthi engangeni ejele. Kodwana ke lokhu yilokho okukhulunywa ngabanye abantu, akula bufakazi obuqinileyo ngalokho. Okunye ke okwenza ukuthi uKelly Khumalo engabotshwa ukuthi istate sidinga i-evidence eningi kakhulu ukuthi nxa sebembophile bambophile okwempela hatshi okwamanga. Yikho ke ukuphela kwevideo leyi. Make sure you hit the subscribe button ukuthi ungasaleli endabeni eziningi.